Hej Maju, chodź. Maja, chodź. Jedziemy. Tam się patrz. Maja jedzie na rowerze. Dawaj, dawaj, pedały, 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 pedały. Mocno, mocno. A, mama musi pomóc? Nie. Mama pomoże, okej. Mamusia trochę pomoże. A, jedziemy. Teraz tam jedź do końca. Jedź, jedź, jedź. Do końca jedź. Jedź do końca. Patrz, gdzie jedziesz. Powolutku. O tak. Zobacz, mama jak jedzie. Dziadek, cieszysz się? Powoli, powoli. Nie tak szybko, Maja, powoli. No i pojechała.